señór jornalista ne'ebé mak mai iha ne'e hodi halo konferénsia pers iha TANEP, iha Palásiu Prezidente nia kotuk. Antes atu komesa, ha'u hakarak agradese, dahuluk-na'in ha'u hakarak agradese ba Na'i Prezidente José Ramos Horta, ne'ebé mak fó ona espasu, fatin hodi TANEP bele halo operasaun, nune'e ita ohin bele iha ne'e hodi halo konferénsia pers ida-ne'e. Sobre TANEP, ha'u esplika sobre TANEP uitoan. TANEP hanesan nu'udar asosiasaun de protesaun de konsumidór únika ne'ebé mak eziste iha Timor. Asosiasaun ida-ne'e eziste tanba ita iha Konstituisaun RDTL, artigu númeru 53, sobre protesaun dos direitos dos konsumidores, ne'ebé maka esplika sobre konsumidór sira iha direitu para asesu ba produtu no servisu ne'ebé mak seguru, saúde no justu. Entaun, ohin iha ne'e, ami konvida ita-boot sira para ami halo konferénsia pers ida. Tanba ita hotu hatene katak iha Timor, violasaun ba direitus de konsumidór sira-ne'e boot tebes. Entaun, ida neste momentu akontese hela mak interrupsaun enerjia frekuente iha Timor-Leste. Entaun, ho nune'e ami hetan mós keixa husi konsumidór sira barak sobre interrupsaun de enerjia i fó prejudika konsumidór barak sira, espesialmente ho enerjia ne'ebé mak interrompe, akontese beibeik. Entaun, nune'e mós ami hakarak xama atensaun ba konsumidór sira hotu, tanba haree mós iha social media, hanesan Facebook, konsumidór sira halo keixa barak sobre interrupsaun de enerjia. Entaun, hanesan devér husi konsumidór sira, ami xama atensaun ba konsumidór sira hotu, karik ita-boot sira iha interrupsaun sobre enerjia, bele hakat mai iha ami sede, ou karik bele fó-hatene ami, duké ita-boot sira tau de'it iha Facebook, i depois asaun ida, atu foti asaun para atu rezolve problema de interrupsaun enerjia ne'e bele rezolve. Ami xama atensaun ne'e ba konsumidór sira hotu ba halo esforsu ida, labele de'it tau de'it iha Facebook, mas bele hakat mai iha ami sede, ou karik bele kontaktu ami, para ami bele ajuda ita-boot sira. No mós fó atensaun ba Parlamentu Nasionál, karik bele haree didi'ak ba ita-nia lejizladór sira sobre protesaun de konsumidór sira. Haree ba mós situasaun Timor ne'ebé maka ba direitu dos konsumidór ne'e viola barak. Entaun ita-boot sira husi Parlamentu Nasionál, maun-alin sira bele tau atensaun iha ne'e. Konferénsia pers ida, hanesan ohin ha'u temi, konferénsia pers ida-ne'e para haree liuliu ba interrupsaun eletrisidade ne'ebé mak akontese várias vezes. Entaun, ita hatene katak iha Timor, problema prinsipál ida-ne'e, EDTL, fornesia de enerjia eletrisidade ne'e mak hanesan isu boot ida. Dezde ita independénsia to'o ohin loron. Mas haree ba foin daudaun ita iha problema de interrupsaun enerjia ne'e barak tebes. Entaun ami rona husi ami-nia konsumidór sira, ami deside, oke, tenke halo konferénsia pers ida para ajuda ita-nia instituisaun, kompañia, empreza públika EDTL para bele halo esforsu ida para atu hadi'a ita-nia enerjia, fornesimentu enerjia eletrisidade iha Timor. Entaun, ha'u-nia mak ne'e de'it, karik ha'u pasa ba ami-nia jurista, señór Angelino Jerónimo, para bele hato'o konferénsia pers ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu. Obrigadu, Prezidente. Konferénsia imprensa. Loron hirak liubá, kauza tiha lamentasaun iha públiku konsumidór relasiona ho prestasaun ba servisu públiku esensiál, hanesan enerjia elétrika ne'ebé mak mate-lakan, hodi fó no kauza ka impaktu ba konsumidór sira. Inkómodu ida-ne'e sai tiha momentu alarmante ida ba keda iha enerjia elétrika ka ahi mate no lakan. Iha ne'ebé la'ós de'it kauza transtornu iha konsumidór sira-nian moris loroloron nian, maibé mós kauza danu ka prejuízu signifikativu sira ba konsumidór sira-nia eletrodoméstiku no bem esensiál sira seluk tan. Interrupsaun ida-ne'e la'ós de'it inkómodu temporáriu ida, maibé sin, iha impaktu profundu ne'ebé afeta tebes ba kualidade vida no negósiu konsumidór sira-nian. Iha sekuénsia ida-ne'e, ohin, Asosiasaun Tani Konsumidór nu'udar únika asosiasaun ida ne'ebé presta advokasia ba lejítimu interese no direitu ema konsumidór sira-nian. Liuliu direitu hirak ne'ebé maka hatada iha ita-nia lei-inan haktuir artigu 53, nune'e mós Lei númeru 8/2006, 8 de julho, lei hodi fó protesaun ba konsumidór sira. Mai aproveita biban kmanek ida-ne'e, halo konferénsia imprensa hodi hato'o ami-nia reivindikasaun no lamentasaun em prol ba defeza konsumidór sira hotu relasiona ho prestasaun servisu ne'ebé EDTL fornese ba públiku konsumidór sira. Ho fundamentu sira hanesan tuir. Ida, iha ámbitu Timor-Leste nian, konsumidór sira-nia direitu asegura husi ita-nia lei-inan rasik, liuliu iha artigu 53, iha ne'ebé maka ressalta katak konsumidór sira iha direitu ba bem no servisu nia kualidade, ba informasaun loos no ba protesaun ba saúde, ba seguransa, no ba sira-nia interese ekonómiku sira, no mós ba reparasaun ba danus. Rua, nune'e mós haktuir artigu 5 númeru 1 alínea B no artigu 7 husi Lei númeru 8/2016, 8 de julho, lei hodi fó protesaun ba konsumidór. Fó énfaze katak konsumidór sira iha direitu atu hetan prestasaun servisu hodi empreza fornesedora ba enerjia elétrika ho kualidade no sein interrupsaun, exesaun ba kazu fortuitu sira. Tolu, maibé, infelizmente, empreza fornesedora EDTL viola gravemente direitu fundamentál ema konsumidór sira-nian ne'ebé mak plasmadu ona iha lejizlasaun sira em vigor. Haat, prinsípiu servisu universál nian ne'ebé hateten katak servisu hotu-hotu ho natureza públiku esensiál tenke garante asesibilidade, kontinuidade, kualidade, seguransa, protesaun meiu ambiente, protesaun ba konsumidór sira, no transparente iha finansiamentu ba iha konsumidór sira. Lima, kaer ba iha prinsípiu hirak ne'ebé hatuir iha prinsípiu de servisu universál, hakarak haklean liu iha prinsípiu tolu maka: ida, asesibilidade, ne'e katak sidadaun hotu-hotu iha direitu atu uzufrui servisu esensiál sira, liuliu iha asesibilidade ba iha folin, asesibilidade sosiál, katak tenke hanesan ba ema hotu no la iha diskriminasaun no asesibilidade jeográfika. Dois, kontinuidade, katak fornesimentu ba servisu esensiál labele iha interrupsaun, iha exesaun kazu fortuitu ka forsa maiór. Tolu, kualidade, katak servisu hotu-hotu ho natureza esensiál tenke fornese ho kualidade no iha folin ne'ebé asesivel ba konsumidór sira. Neen, bazeia ba iha konseitu iha leten, oinsá funsiona servisu sira ne'ebé ho natureza esensiál iha Timor-Leste, liuliu enerjia elétrika? Hitu, infelizmente, realidade prestasaun servisu esensiál iha Timor-Leste kontradís loos ho saida mak hateten iha letra lei no prinsípiu servisu universál nian. Oitu, ho nune'e, Asosiasaun Tani Konsumidór, AMI, husu ba EDTL, nune'e mós Autoridade Nasionál para Eletrisidade, ANEIP, atu ho urjénsia manifesta kona-ba interrupsaun konstante ba enerjia elétrika ikus-ikus ne'e. Ami mós ezije atuasaun no resposta klara no imediata kona-ba kauza sira ne'ebé rezulta frekuente falla, interrupsaun iha fornesimentu enerjia elétrika ba konsumidór sira. Nune'e mós, medida saida ona mak EDTL hamutuk ho ANEIP implementa daudaun hodi rezolve problema ne'e rasik no danu e prejuízu sira ne'ebé kauza ona ba konsumidór sira. Sia, Asosiasaun Tani Konsumidór mós dala barak ona foti inisiativa reuniaun ho empreza fornesedora ba servisu públiku esensiál sira, inklui mós servisu enerjia elétrika nian, maibé la iha dezempeñu ne'ebé hatudu husi EDTL rasik. 10, Ho nune'e se problema hirak ne'e nafatin persiste, maka Asosiasaun Tane Konsumidór sei halo petisaun liuhusi formuláriu ne'ebé Tane rasik sei disponibiliza iha tempu badak ba konsumidór sira atu preenxe no sai hanesan abaixo-assinadu ida. 11. Asosiasaun Tane Konsumidór mós husu ba EDTL atu hadi'a kualidade prestasaun servisu, nune'e hodi hamenus falla sira atu labele prejudika konsumidór sira. 12. Tane mós husu no bolu atensaun ba konsumidór sira, liuliu ne'ebé mak sofre prejuízu ka danu relasiona interrupsaun enerjia elétrika durante ne'e, aprezenta keixa mai Tane, hodi ita prosesa tuir dalan legál nian. 13. Asosiasaun Tane Konsumidór prontu atu halo audiénsia ho EDTL atu buka solusaun hodi respeita no tane aas lejítimu interese direitu konsumidór sira-nian. 14. Se EDTL la koopera hodi buka solusaun no la buka sistema rekompensa ida ne'ebé di'ak ba konsumidór sira, maka Tane sei lori konsumidór sira-nia abaixo-assinadu ka keixa sira-ne'e ba Ministériu Públiku. Dili, 25 de outubro de 2024. Obrigadu. Obrigadu. Oinsá ita-boot sira-nia rekomendasaun ba governu? Obrigadu. Rekomendasaun ba governu, karik bele tau atensaun ida-ne'e másima, atensaun espesiál ba iha interrupsaun enerjia ne'e, tanba ikus-ikus ne'e, interrupsaun enerjia ne'e beibeik, akontese beibeik. I konsumidór sira barak mak lamenta, mas só ke iha parte kompañia rasik, kompañia públika hanesan EDTL, mezmu ke halo avizu ona sobre korte enerjia, mas às vezes akontese sein avizu. Ho ida-ne'e husu ba parte governu nian, bele toma atensaun espesiál ida ba iha parte ida-ne'e, para konsumidór sira bele satisfás ho medida ne'ebé mak foti sobre korte de enerjia. Pelumenus buka solusaun ida ho EDTL, hanesan mak bele rekompensa fali konsumidór sira-nian lakon sira-nia ekipamentu, por ezemplu, ahi mate moris ne'e, sira-nia bele estraga sira-nia jeleira, sira bele estraga sira-nia komputadór, i sasán sira ne'ebé mak eletróniku ne'e bele estraga. Entaun, la iha ema ida neste momentu ba haree se kazu ida-ne'e, entaun prejudika neste momentu mak konsumidór sira. Ne'e mak husu ba parte governu nian, karik bele hasama atensaun, no bele buka atu tuur hamutuk koopera ho asosiasaun sira hanesan ami, Tane Konsumidór, i depois mós ho parte empreza nian, buka para iha solusaun, hanesan para bele hadi'a situasaun ida-ne'e. Tanba ami hanesan ohin hatete, dala barak ona ami enkontru ho, la'ós dala barak, mais ou menus dala rua, tuir ha'u hatene, enkontru ona ho parte EDTL, mas só ke iha parte balu sira konsege halo nune'e, hanesan, por ezemplu, avizu ne'ebé mak tau iha Facebook, média sosiál, sobre korte de enerjia, mas iha parte balu, mas kuandu avizu ne'e, às vezes dehan oras 2, sai ba oras 4 tiha. I depois iha parte aat liután mak kuandu akontese korte enerjia, akontese derrepente. Foin daudauk ahi lakan iha kalan boot, buat sira-ne'e. Entaun, sistema bele iha problema, iha internu, iha parte EDTL nian. Karik jestaun internu mak tenke ser haree di'ak. Ne'e ita sira hanesan konsumidór, ita la hatene sira mak sira halo iha sira-nia kompañia nia laran, mas ne'e kompetente ba sira para atu hadi'a sira-nia sistema para labele prejudika konsumidór sira. Tanba konsumidór sira agora ne'e mak hanesan prejudikadu liu iha ho ahi ne'ebé mak mate moris loron kalan. Obrigadu. Obrigadu barak.